Быйыл Нюрба Серегер алмаз промышленнага төрүттөмбүтө сүрбө сылынтуулар. Бу сыллар усталарыгар накын производственны бөһөлө күлөйтен сырдаты бала эме барда. Сутурдаата Нюрбол угуналокто актора турур сууларын улуз жаалтаты өйөн сурналыстар дизайнеры терилен накын көлөйөтүлөр. Накын производственный бегелек Нюрба кинеттен 300 километрте ичи сытар. Манна Нюрбинская, онна Батубинская трубкалартан халмаха хостоғын үлеті бүйінгі күнгі әтетімін ақтық барыр. Сандар боллаққа накынғы хостонар алмаса андай дуга бир бастыңнар ақсанаргар кирсер. Онын сурналыстар бегелекке сырыбыт билен тұрар карьердартан сағланна. Тұрар бұттан қолы бұр бұхен тіргерер ауа, туғалаға, рудный тело. А так бұ барта, бұ ұлылы бұта, чисто бұ түгәкка түһәнете руданыларга надлах бия кылыр. Биыллыл атманлык хразы ортод нерлан түшпә пеп булады. Хем бир кеңтен агалан алара түгәкка түһәрен курдык. Накын үлете түмиллер сүрүн улаханы биегенен 16 фабрика болар. Манна сурналыстар ганан үлахамытын толыру көрдерер экскурсияны терилдилер. Айылға оңғылыр хоромнену ачатарға туыққанлык нема тұттуларын көрдердилер. Өскөтүн эрде хвасты хранилишіға руданы суерге тұттулы бұтуыны бұраға тұрбы дейіп болақтырына үйе сайдан ұттан борын тұспарарар бол бұттар. Престаму туда улана фабрика бәтия төттілер ген бара, фабрика бәтия жоу ұтынан тұханар. Атам бұл қыданы ғыжы құмаған болдана. Икки күн устата накын производственный бөһөлек туох бар объекттерин үлэхеттер олорор условияларын барытын көрдүбүт. Нюрбаттан бу бөһөлек көлөлүр бир дойдулаактар бытын көрсөн кепсеттибит. Балар истеригер накын түрүттөн ягаттен үлэлли сылжар жан элбеган сөктүбүт. Олаата сахада уолаттыра промышленнага бахалаан хеделеригер толору берин илахты көлөлүлөр биткен санага келдибит. Баста манда түн ойурбо бүтүнүйтө. Бутурасы бит ерман таасты хуақ туақ туақ хугун комуй бутмантан. Комуй ерсит бит ете. Білі ена тікір дақа бүтін ете туту бағыта бар бұта. Тоғын ағыстан 2-тінші бір үлгілі Батубинске экспедиция әлі өләбіті. Әме геологына бұровайдарға. Онтан 2-тінші бірден бұл Нюрбинске көкілілі еді. Бұлар ағы бүт жүгей, асылу ойда, құдекке, ағылық бүт жүгей. Келевит 15 күн лямма тетеңде бит дивит 15 күн болу болу келе бара хатты. Бу курдук Нюрбана кыны гаралмас хостоһунун промышленная сүрбө сылыстыта. Тетемин ыкты бакка барар. Аңардас производство нере сайнарыга болбакка, айылга таксыр хоромнуну туратыга эми өссө да үлө салганар. Күннен Антонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеда Нюрба.